Россети Цӕгат Кавказ, Цӕгат Кавказ Энерго сыххӕст кодта сӕрмагонд кусӕнгӕрзты ӕппӕт техникон ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ацы мадзӕлтты руаджы фӕхуыздӕр уыдзӕн электрон тыхӕй ифтонгады хӕрзхъӕддзинад. Уымӕй уӕлдай дзы регионы цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ ахуырады объекттӕ, стӕй ӕндӕр куыстуӕттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг дӕр. Бындуронӕй сцалцӕг кодтой электрон тыхы телты 155 километры ӕмӕ 131 трансформаторон дӕлстанцӕйы. Специалисттӕ телты 34 километры баивтой, ӕвзӕр боныхъӕдӕн чи фӕразы, ахӕмтӕй.